Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kujibaji kuti usaruga kulilabe se kume mukutimva mawu no ku programu yoyamba sabata ino yakulinji pano pa Times Radio. Tinalanga ndi Elvis Sowahowa. Yafikaso tu programu iji imene timakambirana nkhani zokhudza dziko lino. Lero tikambirana nkhani yokhudza ma subsidies kapena kuti zinthu zaulere. Ndiye tilunjike kwambiri pa nkhani ya zaumoyo koma tikhale ndithu tikutsamira-tsamiraso m'magawo ena. Funso lalikulu imene tikufunsana pano ndolena kuti kodi Malawi kapena kuti dziko la Malawi singakwanitsedi kumalipira zinthu ngati kumbali ka ya zaumoyo ka ya maphunziro kapena zinthu zinangolowa ndale ndi ulesi. Maiko ena zimachitika motani ndi nkhani zake zimenezo. Tsopano pano mstudio muno tikhale ndi Woyana Chunga amene athandizire kuunika nkhani imeneyi. Koma kunjako tikhale ndi Bambo George Jobe amene ndithu ndi mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network. Tikhale ndi Bambo Drake Chitambo amene ndithu ndi katswiri pa nkhani zachuma komanso zokhudza miyoyo ya anthu. Ndiye tikhale sondaro nkhani athu maboma osiyanasiyana ila Jason Malowa, Innocent Kalikoka komanso Samuel Kalimira. Ndiye tiyambe apa ndale ndo amene tinawo mstudio muno nkuwalandira ku programu iyi. Bambo Jobe, tiyambe ndinu mawa bwino mwadzuka bwanji? Hello? Kangari siri kumvana bwino lomwe pamenepa. Ajobe mundimva? Ajobe? Hello? Ino mundimva? Abepo mwaveka ndithu mafeda na khangala chita zake koma tikulandire ku programu yathu ya sabata ino yoyamba yakulinji. Hello? Paini patiliso ndi Drake Chitambo. Achitambo mukundimva eti? Pamenepa ofunika kuti Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kujibaji kuti usaruga kulilabe nanga solora ledesi ya odija shirugu goshu yena manji nanga ngani zonyati sasikuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga wachuta mwazuga baji nanga hata mziredio kuburijani Oguliji, tikudalira ino. Oguliji. Galero. Sio mwambini. Achitambo kaya mukundiva palaini ipa? Tiyambe kaya ndinu Bambo George Jobe. Mwina mbura ngutipatsira mbiri pang'ono kuti nkhani ya masubsidi mwachitsanzo popeza inu mumatsamira kwambiri nkhani za umoyo. Nkhani ya masubsidi kuzipatala inamba mota. Tinene kapena kuti kuzipatala kwathu kuli masubsidi. Sio mwambini. Nkhani ya muzipatala mwathu kuti anthu akapita kulandira thandizo la chipatala za pamatenda amene adwala asamalipire ndalama. Nkhani yakalikali kwambiri. Komano timamvanso kuti nkhani imeneyi nthani yake inadzavuta. Ndiko mwandimva ndikumvana nditupitirizana. Nthani yake tinavoti zinadzavuta ka dziko linolankhula ndi limene ufulu tasankha cabinet yoyamba president yoyamba imene ananena kuti anthu azipereka tiki kapena silipens akapita kuchipatala ndira mankhwala
komano sana agwirizana mpaka zinapakisati nduna zina zinachoka unduna ena anapesati achoka mdziko muno pita maiko ena koma kuchokera nthawi yoyo nkhani ya kuchipatala kuno ku Malawi anthu amakalandira thandizo mosalipira ndalama pa nthawi akulandira tinganene kuti popeza sikuti zaumoyo ndi zaulere koma tinganene kuti mwina misonkho imene anthu amalipira komanso thandizo lomwe limachokera ku maiko ena ndi ena zimene zimathandizira kuti zaumoyo anthu azikalandira zaulere ndiye pakhala pali kukambirana kosiyanasiyana kuonera kuti kodi anthu azilipira ku chipatala kapena ayi mukambirana kumene koko nkhani yayikulu imadzagona pakuti kodi munthu osauka angatetezedwe bwanji kuti ngati alibe ndalama nthawi wadwala kapita kuchipatala asakapeza kuti walesera kulandira thandizo lake la zaumoyo nkhani imene pamene pakhala pakumavuta kwambiri ndi penepo ndiye ngati kunduna wa zaumoyo pa zinthu zina zimene akhala akukonza kufuna kusintha timati marifomu panabwera nkhani ya National Health Insurance imene iyi umabwerapo ngati mwina yankho pang'ono la vutoli chifukwa insurance imabwera monena kuti ngati mwamapangira anthu akali moto amalipira insurance ndi cholinga chokuti tsiku limene ungachite ngozi udzapeza kuti mwina ulibe ndalama kayogunda anzako ena ake adzakuombole ikapita ku maiko ena ngati ku South Africa pali insurance ngakhale ya maliro imene munthu mwezi uliwonse umapereka ndalama cholinga choti ukadzamwalira pa maliro ako adzayendese zinthu ndiyena adzagulira bokosi adzagula zakudya adzatani cholinga choti mwina nthawi imeneyo makhala kuti palibe kalikonse ndi nkhani ya National Health Insurance momwe ifeyo inakhala nawo pansi ndi unduna za umoyo makapitani ndi magulu ena uso inabwera lomwelo popeza setema imira anthu akumudzi loti kuti osauka atetezedwa bwanji chabwino Bambo Jobe pana akambidwa chabwino pana akambidwa mupitirize chaponso chedwa apa tingomvanso maganizo ena kuchokera kwa wayana chunga koma tibwe tayimva mbiri amene masubsidi amene wanayambira makamba nkhani za kuti ankafuna kuchita introduce pitirizani makamba nkhani za ankafuna kuchita introduce zimenezo koma pana khanga timanayi kusamvana ndina zina mpaka zinapita maiko akunja pitirizani kuti tiveso kwa anthu ena ma introduction awo. Hello? Mwina ndingo kwerapo wayana ndamafuna pitilize ayi pitirizani akoni kuti sanakozeke kweni wangobwera mu studio posa chedwa ndimaona ngati abwera atakozeka manena kuti panabwera nkhani ya National Health Insurance nkhani imene iyi tidafunsafunsa lakuti kodi munthu amene ali osauka kuti azilipirira ndalama nkhani liyoti azilipirira atu asanadwale anthu ndiye nkhani imene iyi osauka angatetezedwe bwanji timayang'ana kuti pali anthu ena chifukwa mwina insurance ataziyang'ana anthu apa ntchito okha ngati mwamapangira anthu amene amapanga za health insurance pali mabungwe makampani mazimu momentum ndi ena amene ajawo kwambiri amayang'ana munthu apa ntchito ndiye komanso pali anthu amene sali pa ntchito koma sosauka ndi olemera mwinanso olemera posa munthu apa ntchito monga anthu opanga malonda ndiye nthawi yoyo pana akabidwa nkhani yogwiritsa ntchito chiphaso cha unzika kuti mwina chiphaso cha unzika chipinena zimene munthu amachita ndiye zimene zingathandize kuti anthu akamasonkha ndalama poyambirira komwe komano nkhani imeneyi popeza chiphaso aliyense mwina alibe tinaoneka kuti yasongola kwenikweni taonapo zipatala zikuluzikulu za macentral zimene anatsegula gawo lolipira kuti munthu amene ali ndi kuthekera angathe kupita umene ukalipira kumwenanso ali pachangu athu ukalipira komanso taonapo maboma mutsopano maboma angapo kukalonga kumphakate panchewu ndi maboma ena ndi ena kumene nawonso atsegulapo gawo lolipira kuti munthu akafika pa chipatala atosankha walipira ndalama cholinga choti ndalama zithandizira zina zaumoyo koma munthu osauka
ndamene timamuyang'ana kuti kodi munthu osauka tingamuthandize bwanji kuti amene wadwala alibe kalikonse akapita kuchipatala asautsike. Ndeti kakamba nkhani ya kumalawi kuno kukhala ndi thandizo za umoyo kulandira kuchipatala mosalipira kalikonse mwachidule pakali panopo ndiyambe motero. Chabwino ndiye mwina walana mubweremo musanapite bambo Jobe mukamati munthu osauka matanthauza chani matengera mlingo wanji mukamati munthu ndi osauka? Mwina mudabwerezanso funso mukamati munthu ndi osauka ifa manena kuti nkhani pamene mavuta mponena kuti mmafuna muonetsetse munthu osauka naye akulandira thandizo. Mukamati munthu osauka mmayang'anira chani kumalawi kuno? tikamati munthu osauka ife longa libungwe lathu timang'ana za umoyo ife za chuma inde komano chuma magamba magawo awo komano mukuyenera kuti pena pake munakambira napo kuti munthu osauka kumalawi kuno ndi uyu ndiye amene yakuyenera kuti ndikuyankha ndito ndopitiriza kuyankha iya ndimanya kuti 10,000 kamapereka ankhola za chuma asaloneka kuti ndiyankha ngati mwa za chuma ayi chabwino komano kuti mumudziwa munthu osauka ndi munthu amene akapita kuchipatala akamuwuza kuti mankhwala akuti tilibe ukagule amanyamuka kupita kunyumba nkuwakhala pansi mankhwala sangati ukagula. Munthu osauka ndi amene mukapita muzipatala zolipira mwachitsanzo zipatala zina za chamu pakati patinavapo tinapanga kafukufuku pansi pa bungwe limene timati Universal Health Coverage Coalition limene ife bungwe lathu ndiwapa mpando wake. Kafukufuku ameneyo tinapeza kuti muzipatala zina za chamu alipo anthu amapita akudwala ndipo amathandiza. Ikafika nthawi yoti atulutsa amapeza kuti mwina achita konse ndipo pamene cha anthu amataonera ndibweretera njinga ndikusiya njinga ndizachita kuwombola njingayi munthu ameneyo ndi osauka. Ndipo mwina anthu ngati amenewo amapita kuchipatala kuti pawazoti amatiganizira kuti atipasa thandizo ndi atiuza kuti siyani katundu muzawombola. Koma atakhala kuti palibe dongosolo limenelo alipo anthu ena amene ngakhale atadwala sangapite kuchipatala kwamangokhala ku nyumba chifukwa choganizira kuti ndikalipira chiyani. Ameneyoyo ndi munthu osauka. Munthu amene akudwala koma kudwalako sangathe kukalipira ndalama ndipo alolera kuti azingodwala munthu ameneyoyo ndi osauka. Chabwino wayana tinayeso mstudio muno wayana nkhani ndi imene ya masubsidy koma tikutsindika kwambiri pa nkhani ya zaumoyo chifukwa amene alendo amene tinawo kwambiri akwamba nkhani za umoyo tikhalenso ndi Direct Tom bado kulikire nkhani za choma kuti ma impact ake ndotani koma mwina nkhani ya masubsidy maiko ena ziliko kunoko ziliko zimati bwanji? Ayi choyamba ndipereke moni kwa iwe Elvis komanso amalawi onse nda pepani kuti ndachedwerapo koma ndimafuna ndiyambe kuyambirira kunena kuti nkhani ya masubsidy kuno kumalawi timayiona kwambiri muzigawo zingapo. Pali chigawo cha nkhani za umoyo imene anthu timapita kuchipatala ndikuyenda mankhwala ulere kwakumana ndi madokotala posalipira. Pali nkhani za ulimi amene takhala tikumva ndithu anzathu nkumalandira fetereza mbewu ndi zipangizo zina pa mtengo osikirapo ena almost close to free ena nkumalandira kumene za ulere. Komanso tukamba nkhani ya sukulu tikudziwa zonena kuti titayamba matepate democracy mdziko muno 1994 amuluzi kutenga boma analamula ndithu kuti primary school ikhale yaulere ndi zaulere zinayambika. Ndiye kwambiri timakhala tikuyang'ana zigawo zimene za education, agriculture and health. Ndimafuna kunena kuti cholinga cha masubsidy chimakhala chabwino. Ndipo I don't think iliko dziko limene manena kuti atifati pange ma subsidy ncholinga chona tifati ononge zinthu. Chifukwa understanding kapena kuti maganizidwe yake amakhala onena kuti anthu ena ndamphawi kwambiri sangathe kukwanisa kugula fetereza kapena zipangizo zolimira paokha. Ndiye tente athandize ncholinga chonena kuti akayambe akakolola anthu aja achaka chinacho azakhala kuti ali pena pake. Komanso za umoyo ndingoyerekeza siku lina mamugulira munthu wina mankhwala ndithu high blood pressure
kumafika pa mtengo wa 100 chakuti 1000 yeah ndiye kumaganizira unati ndi anthu angati malai muno amene akudwala high blood pressure ndipo mukundiuza kuti azikwanisa mitengo ya 100 chakuti 1000 mapeto ake anthu azingomwalira so ngati boma ndi udindonso kuteteza anthu kuti akhale ndi moyo wathanzi ndiye mkolowererapo chimozimozi dokotala kuti mukampeze specialist akopanga operation si pano ayi ndi anthu azingofa zinthu zoti anakatha kuthandizika komalizira mbali ya sukulu ndiye pali mavuto awa amene ndakhala ndikuwaona maka kunoko ku Malawi tipereke context ya kunoko ku Malawi kupanda kusamala nkhani ya ma subsidy Elvis imabweresa mavuto akulu awa choyamba imabweresa dependence syndrome ndiye kuti mtima uja uongo landira wongwere kumadikirira kuti ndilandira achimwene aofisa bakwira ku Times abwera azatiwombola ndio kumango khala moyo osapanga zinthu mwina mozidalira mwanokha ndiye zimenezo zimalowanso ndi ulesi to laziness no wapeseka kuti anthu ayamba ulesi chifukwa kudziwa zonena kuti zikafuta ankolo a office abwera azatipasa kenakake komanso takhala tikumaona kuti kunkhani ya ma subsidy kukumalowanso nkhani ya ma administrative failures ningoti it's not even failures katangale tingonena mosapyatira nkhani ya AIP tikudziwa kuti alipo ena amene amadyerako kunkhani ya procurement chifuka ndrama za nkhani zimapita kumene kuja alipo ena ndithu ndikuzani kuti sangalole kuti AIP ite not because they see merit in it koma amaona daji oti watha kumadyera komanso nkhani ya ndale political mileage alipo andale ochuluka amene amalawi atikamala pasa zinthu zaulere amakhala kuti iwowa ndikuti akuzikonzera voti nangasi anthu ajamanena kuti inu ndi mpulumusi so makhala ngati kuti mukubwereza the savior mentality kuti inu yotu munakafa kupanda ifeyo aboma kupanda ifa chipani kupanda ifeyo sizinakatheka ndiye makhala moyo wopembeza andikupembeza kuja kwa anthu osauka kuwapembeza iwo amene ala adindo amakhala ngati akupezerapo mwayi wopitiriza kumakhala mboma kapena kumakhala maudindo osiyana kumagwisa ntchito zomwezi ndithu za ma subsidy so koma when you think about it kodi ziko litakutukuka chifukwa cha ma subsidy if not properly implemented ma subsidy are a waste of time if not implemented properly so izizi nzofunika utenta athandiza Malawi tithandizane koma pamafunika ndondomeko zokhwima zabwino komanso anthu amene akukhazikitsa ndondomeko zimenezi akhale Malawians of goodwill professional and dedicated to the cause of their nation. Tabena Drake Tambo line mavuta apa mukundimva kukumvani kaini pamene pamukundimva tikukumva ndikulandireni program yale ya kulinji choyamba ziwonga kwambiri ndipereke somoni kwa anthu onse amene akutimvera pa nthawi ino chabwino nkhani yake ndi imeneyo inu munaphunzira nkhani za economy ndi zina zotero tatifotokozerani kodi maiko ochita bwino kuli ma subsidy nanga dziko losauka ngati Malawi lingakwanitse likuyenda nkhani ma subsidy ziwonga kwambiri mukaona kumaiko amene ali utukuka kwambiri maiko azungu kuchipatala sikwa ulere yayi makhala ndi ma insurance anthu so amalipira tikabwera ku Malawi kuno nkhani tinaiponya 1964 pamene ankati anthu azilipira tiki imene inali ngati 3 tambala chifukwa choti tinaiponya pamene paja andi panopo sindikupititsa utenga ndinene kuti kupanga communicate kwa anthu zoona zenizeni nkhani ya ma subsidy ndimene kupanga drain ndrama zambirimbiri zimene boma inakatha kupititsa ku madera ena kuti dziko lathu litukuke ndinenenso apa kuti chaulere ndichovuta kupanga plan tiyerekeze kuti Friday kukwenzi kunapita anthu 1000 anthu amene ali kukwenziwa adindo kumene kusakudziwa kuti lero kubwera anthu angati ukabwera anthu 3000 apanga bwanji mankhwala akwanira athandiza aliyense moyenerera chiwerengero chathu chikukula ndi kupitirira 3% population growth yathu it's growing at more than 3% ndeno
zaulelezi sizingapange sustain. Pali njira ndondomeko imene tingathane nazo izi. Au nduna za umoyo ali ndi system yoti munthu kayo kadwala uzayambira ku health center kenaka kumakwera kupita ku mtunda uko. Ndondomeko imene imati zitsaliridwa mwaubwino mwina ku health center ukhale kwa ulere kuzipatala zina ukhale kolipira. Koma ngati mmene tikuchitira panomo tidzakanika tsiku lina ndithu kupereka ndalama zoti zikwanire mankhwala akuchipatala. Muoneso kuti masiku ano anthu akapita kuchipatala amalembera mankhwala kuti mukagule. Anthu omwewa akaniso kugula so kuma pharmacy amene alipo ambirimbiri mdziko muno amakwanitsa kugula mankhwala ndi ochepa. Ndi njira imene iyi ngati sitikhala nayo ya ma subsidy siti wauza anthu chuchuchu wake kuti izizi mwina kutsogoloko ngati dziko silingakwanitsa ndi mmene anthu amene ati kuchulukirana chuma cha boma chidzakhala chikupanikizika mpaka nakalekale. Ndekuti ino musanapite mukutanthauza kuti pali some sort of exaggeration ya umphawi kumalawi kuno eti kuti timaonangana anthu ambiri ndi osauka kapena kuti anthu ambiri sangachite timaganyu m'midzimu kupeza kandalama kukalipira kuchipatala komanso kunena kuti malawi amadalira chani magrants amadalira malonzi zopatsidwa ndalama zopatsidwa kuti adziyendetsera ekonomi yake nde mukugona kwambiri pamenepo inu eti. Ine ndikunena choncho koma notenene kuti pa nkhani ya poverty ndinakakonda mukumbukira kuti kunkhani za njala kuli bunga amati MVAC limene limatha kuunika kuti kodi anthu amene asowa chakudya ndi okwanira ngati. Panakakhaso kafukufukuso wogwira mtima kuti kumbali ya zaumoyo ndi anthu angati amene sangathe kukwanitsa kulipira kuchipatala. Mwina pamene popo pangathe kukhala poyambira pathu. Koma tikangopanga generalize pamene papa makhala povuta. Komanso muzindikire kuti zipatala zimene zili maboma amene achita malire ndi maiko ena anthu a maiko ena aja amabwera. Koma kunoko tinayambisa chiphaso cha unzika anthu amene aja kupanganso benefit ku ma health services athu mwaulere pamene kumayiko kwawoko ma health services awo ndi olipira. Chabwino ajobe mukanalibe pa line ipo kodi munamba mwachitapo kafukufuku kubungwerano ofuna kudziwa kuti kodi anthu osauka eni ndi ati amene akuyenera kulandira thandizo mzipatala za boma osangoti aliyense apite kumeneko adzikalandira zinthu mwaulere. Tifunika tizimasuka mmaganizidwe osamaopa kuganiza mosiyana kapena moganiza tizitha kuganizako mosiyana kuti kodi ichi chimakhala chonchi chifukwa chani zimafunikira zimene nthawi zina. Let's challenge ourselves pa nkhani ngati zimene zizi osamangopangira zinthu pakuopa. Ajobe munamba mwachitapo kafukufuku nkufufuza kuti anthu osauka kumalawi kuno ene ndi ati pa nkhani imene iyi. Chabwino ndinafotokoza kwayambirira kuja kuti titakamba za kuti munthu osauka angatetezedwe bwanji. Panabwera nkhani yoonera kuti tingagwiritsa ntchito chiphaso cha unzika. Chiphaso chija chimayenera kunena umagwira ntchito zanji umatani sichinena chakumalawi sichinena rere. Chiphaso cha kumalawi chilibe zimenezo kuti umagwira ntchito yanji palibe sizimakhalapo. Ukamalembetsa paja akakupasa nkhani imene iyi nkhani imene ikuyenera kukhala kolembetsa ukamalembetsa chiphaso tungazione pa chiphaso pajayi. Koma ukamalembetsa umene kulembetsa chiphaso kuja chikuyenera kudziwa kuti umagwira ntchito yanji. Nkhani timakambira nayo kunena zoti chiphaso chija ngati angapeze njira kati chipanga pa Chingereza amati swipe kuyendetsa pa makina ena ake chionetse za munthu uja chizionetsa kuti munthu uyuyu ndi mulimi munthu uyuyu ndi wakuti ye uyuyu amapanga malonda. Chimene chocho chimene chingathe kuonetsa kuti uyuyu ndi osauka kapena ayi. Nkhani timakambirana nthawi imeneyo cholinga ndiyo kuti tikamayamba national health insurance anzanga alankhulawa anena zakuti mayiko olemera ngati America kuti kwambiri anthu amapezera amadalira health insurance. Health insurance ndinanena kwayambirira insurance imatanthauza kuti ndalama uzizika pamodzi usana kumane ndi vuto kuti tsumene zakumane ndi vuto tsumene lolo ngati ulibe kalikonse sadzavutike. Mwachitsanzo
panopo dziko lapansi likukamba za universal health coverage. Universal health coverage imanena kuti anthu akalandire thandizo la zaumoyo labwino loyenerera pa Chingerezi quality without suffering any financial hardships at the point of access. Asavudike kulipira ndalama pa nthawi imene akulandira thandizolo kunena kuti panopo ndiye ndilipira likosendedwala nditani. Ndiye insurance imene tukamba pa yoti idziwe munthu yuyu kupata kwake tikotani. Inalionera kuti boma litokhala ndi njira yoti anthu ambo mapereka. Mwachisanzo maderena taonapo anthu akupanga amati community health insurance. Imene anthu yela lija mama ka maderena mekuliza ngati za chamu. Umudzi kuja anthu amatha kumanena kuti asende zisonkani ndalama. Sazandidi kwaje. Munthu akadwala akamatira kuchipatala kuja. Umudzi muja atenga kudyera kuthumba lija ndipo mulipirira. Imene yoyo ndiyothandiza kuti munthu yasapezera kulipira ndalama zambiri kapena kulepsera kupita kuchipatala kuti alibe ndalama. Ndiye mukanena zakafukufuku funso lathu la nkhani ya kuti munthu osakutenga njiwe bwanji boma linatiuza kuti agwitsa chitolo chiphaso. Komano nkhani imeneyi ikuoneka kuti sinasongole. Chimodzimodzi nkhani imene akambaso anzanga apo kuti ndizoona kuti maboma athu amene ayandikana ndi mayiko ena zipatala zawo kumabwera anthu akumayiko akunja. Takhaso ifeyo tikunena kuti tiyeni titeteze chuma chathu, ndalama zathu zimene zimapita ku nduna zaumoyo titeteze mankhwala athu. Koma njira imene tingagwiritse ntchito ndi yoonetsetsa kuti anthu amene akupita kuchipatala agwiritse ntchito chiphaso. Akapita umene tidziwa uyu kuti uyu ndi Malawi kapena ayi. Ndiye zipatala zathu zikhale ndi njira yolipira. Olipira amene alibe chiphaso alipire. Komanso kumbali ngati yomweyi ifeyo ngati bungwe lathu pamene unduna zaumoyo uma strategy itolera ndalama amati health financing strategy kuti tizitolera bwanji ndalama m'malo mongodalira mwina amene amatithandiza. Tinaperekapo maganizo onena kuti anthu amene ali mmakampani aja timanena amakhala ndi insurance fotokoza natchula momentum natchula mazimu natchula alipo angapo makampani amene ajawo amalandira ndalama kuchokera kwa Amalawi. Koma Amalawiwo akadwala akadolera ku health center kumudzi kwine kwa akadolera kuti akapita kuchipatala osaulula kuti ineyo ndili pa skimu iyi amalandira thandizo za ulere thandizo mwaulere. Ndiyeno inanena kuti boma litakhala ndi njira ya kompyuta yoti ukangofika upanga fingerprint chala chichokeka chala chionetse kuti iweyo uli pa Horizon Health, uli pa Momentum, uli pa Mazimu. Amene wawo chifamalandira ndalama zako alipire. Ndiyo zipatala zathu zitamalandira ndalama. Tsono anthu amene ajama business timanena kuti ena amapanga malonda koma ndiolemera kwambiri posasa anthu apa ntchito. Ndaja chiphaso chikadziwa nawonso akhala pa health insurance. Ndiye potero tikhala kuti tikuphatikiza kumatolera ndalama zothandizira zaumoyo koma munthu osauka tikumuteteza. Ndinafotokoza kuti munthu osauka ndi ndani? Osauka ndi amene akadwala. Ndipo alipo amene otu tikapita m'mizimu timapeza munthu akuvutika dzino umva watha sabata ya thunthu bwanji osapita kuchipatala ndibe kalikonse. Munthu amene yoyo ndi osauka. Ndipo ifeyo amene ndimalizeti chomwechi kuti ifeyo amene tikulankhula apa amene tili pa ntchito tikadzati ena amene akumvera panopo mwina ali ndi ndalama akadzati alandira mapenshoni akakhala kumudzi ena mwayiwo akakhalanso gulu anthu osaukawo. Zikomo. Tichezekonso apa ndi atolankhani amene ali rede maboma osiyanasiyana a dziko lino. Tiyambe ndi Sam Kalimira. Sam Kalimira kundimva? Ndikukumva Sam. Hello? Tabwino ndiri ku Kawiruwiru mu mzinda wa Mzozo ndipo ndakumana ndi
anyamata achemata awiri amene afuna kuti kutheka mwina nawonso ayikaponde manga pa nkhani yotukambana tsiku la lero. Tayambirira atsogoleri dzina nda. Ine dzina langa ndine John Masame. Ukhala kuti ndimakhala mkatoto. Kodi ngani yokupita yo mayimva ngani okuza sabuside mwachitsanzo kuchipatala kucha mwina kupezadi basi boma kumaperekako ine kumangopita kumakatika mankhwala kumene kucha zabwino? Ndikuvirira kuti sizili zabwino chifukwa chakuti kumalokuja kumapezeka kuti mankhwala aboma akulipira komatu ndikuphunzika kuti ndikuti koma nkhani ndiyakuti mankhwala aja amabisidwa akabisidwa muja ndekuti anthu amene akudwala osaukisisa aja amakhala kuti akumwalira mosadziwika bwino chifukwa chakuti mankhwala kulibe. Ndeno nkhani yakuti malo kuti kumapezeka panado waulere amene ndi nambala 1 kupezeka pa chipatala cha boma ma ARV amene wonso akumapezeka daily chipatala cha boma ndithu ndo atsogoleri komena kulibe enawa kumakhala kuti kulibire ingati dziko sabusida azipitirire azipitirira kapena mwene timekayi ineyo mmene ndikuonera kuti sabusida ayime chifukwa anthu ngati amalawi takuapindulira. Atsogoleri tinanda ine ndi Sibusiso Zimba kani mwa ngani ndaimva komentano ndiotani. Choyamba ndine okhumudwa pa nkhani ya kuchipatalako chifukwa chonena kuti sabuside ali akukhala ngati ali politically motivated amango kakamizidwa kuti akhalepo koma chonsecho ukapita kuchipatala kuja amakuza kuna kuti mankhwala vuto lanu liyakuonesa kuti mukagula ku pharmacy. Komanso china nchodabwisa kwambiri kuna kuti kuchipatala komweko mwachisanzo ku chipatala chathu cha Mzuzu Central chichi kuliso ma private ward kuchako kuti shomini kuno ndi chipatala cha boma tikumva za subsidy komanso kuliso private. Kodi private iyo amapitako ndani mankhwala ku private kwa amapezeka mankhwala sane ndikagwere ku pharmacy sane naso ndeti kudako kuna kuti kodi m'Malawi muno akumana za subsidy kusweza kuti wina aliyense ali ndi kuthekera kopita ngukalandira mankhwala koma nonga za private zikupezeka bwanji kodi boma liliso ndi private ndeti tani apapa ife tufuna kuna kuti za subsidy choyambirira zisakhale mu gawo lonena kuti wina azingopezera phindu ni kuti ngati ndichocho kuti angothetsa chifukwa panopo tikumagula kale ku pharmacy mzanga ujawanena zona kuti kumene kumapezeka ma ARV ndi panado panado ndi akumapezeka ndizoona koma tisamangoanamiza Malawi kumanena kuti zinthu zindi subsidy kuno ku Malawi ma subsidy osa kumakanika chifukwa amakhala kuti ali attached ku politics ina ndi dakanika za fertilizer zija anthu makopo ni amapezeka kuti akuthera chani inyumba chakugula fertilizer usapezeka ngakuza chimwe ndithude kwambiri ndikabona kupitipelesa mpata kwanzanga ndimeneta maizira kuno ku chakusosuko soka biruru mu mzinda wa Mzuzu. Takuthokoza Sam Kalimira tiliso ndi Jason Malowa pa line pa Jason kundimva. Ya ndikukumva Elvis mawa bwino kumeneko. Mawa bwinonso kuzombako. Bwalo ndilanu ili. Tathokoza kwambiri Malawi tikulandireni kuno kuzomba kumene tikuyankhula pa DC pamene pali pa DC mbalina ikuli Chipiku mbalina ikuli Ekhaya nenda kumana na Malawi awiri amene ayankhule mauno kupereka apo ndimanga pankhani imene ya subsidy mwina bambo choyamba tatiuzani dzina lanu ndi kumene mmakhala. Ine dzina langa ndi Chipilo Phineas ndimachokera ku Tier 2. Nkhani imene iyo ti chipatala cha ulere pamene patu kambaso za school za ulere zimatithandiza bwanji kumudziko zapindula? Tiyambe ndi za chipatalazi phindu lake silimooneka yayi chifukwa pamene tikapita ku chipatala kucha akutizoona kuti mankhwala kulibe ndeti tipita chipatala zolipira mwina sonse tisamala kumene kumangotiyang'ana kungoti ngabuku changoponyera uko ndeti maona kuti phindu silimooneka kumbali za chipatala za ulere yayi.
nanga ulimi za sukulu za ulimizi phindu susikuoneka ende ndimaona kuti za ulimizi zikalangotesedwa za fedeza usika zitengoyi chifukwa amene amapindula samaonekanso yaye mokuti apindula ya Malawi enu ake amene ndosauka petezo sakupezekaso nkomwe ochipayo amangonena kuti pali petezo otsika kumasa amapezeka ayi apeza kupezeka malo unoti akugulisa modula makoponi amene mwina peza kuti munthu koponi kufera m'manja ikukonerera nyumba osakagula petezo ochipa phindu lake silikuoneka pade kuphindu pamene tafika apa ingapitirize tabuside zimene zimenezo zikanangotesedwa ndipo amalawi akanasangalalaso mwina akanangotsitsidwa peterezayo osapereka mitengo yotsika ngati makoponi zimene zingotesedwa ndithudi atalaku kumene chipatalachi kumene kunde kuli mavuto akulu mwina so akanangotesa kuti chipatala chakulechi chisakhale kuchifukwa amalawi ife ndiofutika kale koma tipezo kuti tumapita zipatala zolipira kumavutika so kumene kucha ndi mmene kwacha kuvutira pano ndalama ikusowa koma kusakasaka ndi mavuto kuzikukakoka pano mapita zipatala zolipira chifukwa tisabalire moyo wathu inutu isada kuthoza kwambiri kokhala nafe program imene yakulinji pano pa wireless ya time takunyali chani umatu Chipilio Phineas zikomo kwambiri tapitizeni ntchito zanu iso ndi abambo ena pano abambo takulandirani pa wireless ya times mauno program yakulinji nkhani yake ndionena kuti iza ulere zimenezi sabuside kufedereza sabuside ameneyu kusukulu sabuside kuchipatala wakupindulirani kwanji kumudzi. Ine ndine Andrew Wilkins Ibu kuno kuzomba kuno ujeni kuzomba choyambirira ndiyankhule zona zokha padakali panopa ziko lili pa mavuto chifukwa cha kugwa kwacha tisanamizire kunena kuti chipatala cha ulere sikuthandiza chipatala cha ulere sikuthandiza 1 chifukwa nakhala kopanda chipatala cha ulere anthu osauka ngati ife pano tikufa koma chifukwa cha kusika kwacha zinthu zambiri zili pa mavuto ogwira ntchito ku chipatala kuja ndalama zawo ndizochepa 1 imeneyo 2 kuchoka pamene popo anthu osauka ndalama misonkho imene matolera zijenezi MRA kuti sithandira boma ndalama ije kukhala yochepa chifukwa cha kugwa kwacha fertilizer amene ati subsidy akuchokera maiko akunja kuti abwere kunoko ni ndalama zambiri ziko la Malawi kwacha yagwa ndiye lero tikuziona zinthu vuto lagona pogwesa kwacha ziko la Malawi lili pa umphawi anthu ogwira ntchito amene ndalama zikuchepa kuchoka pamene po anthu osauka chitukukosi kuyenda bwino sote kugwa kwacha ndiye lero tisalinganizire boma kuti boma sili kuchita bwino kuti chipatala cha ulere ndauje ni mankhwala akusowa ndalama zopezekera ndalauje ni mankhwala ozochokera maiko akunja zikudula kuchoka pamene pokwacha yagwa tili pa mavuto akulu kwambiri athokoza kwambiri apa msilalija Andrew Wilkins Ibu kuzomba kuno makhala pa ili ndi makhala kudoma si kwantwiche kuli chipatala cha boma kumene koko mankhwala mapezeka ndithu tikanena kuti boma sili kugula mankhwala ndeti kunama kuchipatala mankhwala mapezeka iche ndiye kuti athokoza kwambiri talemekeza kwambiri maganizo ano anthu awiri amene munalowa mprogram ino kuno kuzomba ase Elvis pamene tamalizira kuno kuzomba tithokoze Jason chifukwa cholankhula na Malawi kumene kuti liso ndi Innocent kali kukha palaini pa Innocent ukundimva? Yes, Elvis ndi uwumva ndithu. Cheza nda Malawi. Zikukwambiri lero lino ndili ku Nsanje makamaka pa boma. Ndili ndi bambo amodzi amene afuna apereke maganizo awo program ineyi. Chabwino nkhani ndi imene thandizo la ulere limene boma limapereka mzipatala za boma komanso msukulu za primary. Mwina lathandizira bwanji ngati dziko lino? Choyambirira tikumbuseni dzina lino. Ine dzina langa ndi Troy Samuel kuchoka ku Nsanje komwe kuno. Zaulere zathandizapo kwambiri makamaka kupanga breast miyoyo ya anthu amene mwina sakanakwanitsa kupanga zinthu zimene anthu ena amene ali ndalama
akanatha kukwanitsa mwachitsanzo timadandaula kwambiri mwani ngati kumsenje kwathu uno nkhani za malungo ndi zina zoterozo amene amapanga hite kwambiri. Munthu amene mwina akudwala malungo oti mwina sangakwanitse kapena kuti kugula mwina atayizidwa kwina kuyizidwa ndi malungo kwagula mankhwala malungo mwina sangakwanitse munthu amene akutha kupeza ndithu mankhwala amene wanchipatala ngakhale pali zovuta zosiyanasiyana monga amene anzathu ena afotokozera kale kuti kusowa kwa mankhwala komabe ndikubitha kuona bekunena kuti zimene zizi zaulere zathandiza kwambiri. Komanso mbali ya sikulu anthu ena amene tikumbukira anthu ena amanena kuti amayankhula kunena kuti 1994 kuchoka atayamba za masikulu aulere ati kuna anthu ambiri analembetsa kwambiri kusonyeza kuti zaulere zathandizira kwambiri. Mukafunsanso anthu ena ambiri amene aphunzira chifukwa chachani zaulere zomwezi ukolejika ku university timauzira unena kuti university school inali almost free zimene zapangisa kuti mwina anthu ambiri madera osiyanasiyana atha kupeza ndithu maphunziro aulere. Nde kundifunsa zaulere kuti zathandiza bwanji zathandiza kwambiri. Chabwino pamene ngati dziko lino likumana ndi mavuto achuma kuli umphawi maganizo olipira kuchipatala kapena ku sukulu kuti tati boma lapanga chiganizo yoti anthu azilipira kuzipatala zimene za bomazi komanso msukulu za primary zingagwira maganizo ena ndo padali pano amwene isanamizane ya zinthu sizingatheke potenga ndi imene moyo umene ulili masiku ano anthu ambiri akamakhuda akapeza ndalama maisozi kwina kwambiri anthu akumudzi anthu amene mwina kwambiri zimene amadalira ndi ulimi umene umango akwanisa kuwapatsa zokudya zokha ndekuti azilipira mwina zachipatalazo komanso sukulu pamene potitha kunamizana kwambiri. Komano chomene ndikuona kwambiri choyambirira chimene chingakwanitse na kuti ngati feyo dziko tingopeza njira zina zonena kuti ikonomi yathu kapena kuti nkhani za chuma zathu tizipitise patsogolo. Ndekuti tikapitisa patsogolo anthu ambiri azakhala ndi ndalama m'matumba mwawo ndi akapeza ndalama zija nzothekaso ndithu kukalipira mchipatala komanso sukulu. Pano ndikunena pano ana sukulu aku university akumadya ma soya pieces zonena kuti sonze kuti anthu amene wawo kuti ngati akudya soya pieces kapena kuti zokudya zosalongosoka komando ati tingophunzira tikawuza zonena kuti alipire kapena kuti mwina kusekondari kapena kwakuti alipire angakwanitse ngati sangakwanitse. Sonze kuti mbali ina yayikulu imene tingapange ngati dziko amalawi ife ndikukonza chani chuma chathu tikachikonza ndekuti zinazo sizatha kubwera patsogolo zizatha kulipira kwabwino kwambiri zimene zofunikiranso ngati dziko kuti tizipita patsogolo. Nde kwambiri ndi imene ndinoona kuti silingakwanitse pakadali pano. Yoyambirira ndikuti boma likonze ndithu chuma kuti tinthe kufikira maiko mmene akupangira maiko anzathu foti anzathuwo kuti azitha kulipira chifuna kuti ali ndalama pathumba ali ndi ndalama zimene akuziwa kuti surplus foti masiku anonso imene tiwonjezeso nena kuti anthu akapeza ndalama choyambirira ndi chakudya basi ndalama imangothera chani chakudya basi. Nde zimene zonse zingapangise na kuti munthu akwanitse kukapanga chani kukalipira zipatala kapena masukulu ndikupanga kapena kuti boma liyimike kuti tizilipira. Ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha maganizo anu. Elvis mmenemo ndi mmene ndachezera ndi amene wawa program ineyi. Alright, Innocent takuthokoza kwambiri. Arolankhani athu amene akutipatsira maganizo amalawi kuchokera madera osiyanasiyana palaini pati iso ndi Professor Frank Taulo kuchokera ku College of Medicine ngati ndisakulakwitsa. Professor Taulo tikulandireni ku program ya Kulinji. Mukumvekera cha pansi simuzati zokhala bwanji pamenepa pamenepo ndiye mawana abwera takulandira program ya Kulinji ndimati college mesele natha koma kuhesi koma sindikuyankhula ngati kuhesi ndikuyankhula ngati nzika ya ku Malawi chabwino nkhani imene mwakambayi correction yanu taivomera ndithu inu ndizika komano inuyo mukamaona ndina professor za umoyo zipatala za ku Malawi zingayende bwinobwino popanda system imene ilipo pano payi. Fusira bwino kwambiri asinga pandiza yankhula kwambiri kuti ajobero ngadalipo andimvetsetse kuti sitingamapange mezi tinkapangira kale kumaganiza kuti tikonza mavuto alero tiyambe kuganiza mozama tingachite chani kuti za umoyo ziyende. Chachikulu chimene ndinganene choyamba ntchito za umoyo
ndi zinthu zodula kwambiri. Maoperation aja ndi ndalama za nkhani mankhwala aja technology yake ndi odula. Ndiye iye ngoti aliyese kulowa kutuluka it's not sustainable. Ndija ndinagwirizana nawo ajamanena zatike kuti 1964 ena anthu zoti anayasana badwe zinali zonena kuti tinaphonya mewa tikanavomera mewa bwenzi tikunena kuti nzosavuta izizi koma nanga sitikuona ngati takula kaye titinena kuti tilipire kanga chepe ayi. Ndipereke chitsanzo mwangati ku Queens sindikuyankhulira Queens ngati nene wa Queens ndikuyankhula ngati nzika. Timalandira mapatient akayakaya ochokera ku Mozambique ena makathera kwa ICU kukhala masiku ambiri amangolandira chithandizo cha ulere pamene inu ndine ku Mozambique, ku Tanzania, ku Zambia, ku Botswana, ku South Africa, Lesotho, the whole SADC, Malawi sangapite ku chipatala nkulowa ndikutuluka ulere. Ife vuto ndi Malawi timaganiza mopelewera. Choyamba nchimenecho. Chinaso ndipereke tiku musanapitirize mukamati Amalawi timaganiza mopelewera mutanthauza chani? Basi sitimafuna upanga ziganizo zoti zitiwawe lero koma mawa anawo azamve lokoma. Timangoganiza za lero kuti kuopa kupanga ziganizo zopweteka chifukwa timangoganiza za lero basi. Ofunika tibwere tonse pamodzi kuti akuluakulu chimene tingapange ndi chani kuti dziko lathuli kutsogolo kuno tiziyang'ana ku 67 years lidzakhala lotani koma timangoganiza muna za 2 years za 3 years za 5 years zimene zikupweteka dziko. Ndikupasani chitsanzo chimodzi chipatala chimene tinkagwira ntchito ku South Africa ku Cape Town. Chaboma anachigawa wodi ina yake nkuyikako private practice. Madokotala apa chipatala chabomapo amangosendera ku kanthawi kochepa kukapanga operate ukaona mapatient ndetangoganizani ngati Queens KCH ndi Mzuzu Zomba ndizipatala zonena kuti titangokonza theater imodzi nkuyikamo equipment yokongola yabwino ndikupangaso wodi imodzi yabwino yokongola tikoza tikuphatu ma private hospital onsewa Blantyre muno ndalama zonse zizibwera pa Queens. Uyang'ane ndalama zija kuzitereza ndalama zija bwinobwino awa osaukawa azilandiraso chithandizo chabwino kuchokera kwa awo olemera amene akubwera kuzalandira chithandizo chifukwa madokotala amene akuyang'ana zipatala zonse za private Blantyre muno amachokera ku Queen Elizabeth Hospital koma chimene chimatisokera ku Queens kuja ndizipangizo zabwino kuti tigwire ntchito koma pamene paja ndi ngodi pali ndalama zambiri ndekaganizo katu titakasintha china chomaliza imene mafunanso ndinene kati ting'ono timene timapeza mzipatala zathu zaboma titamati kuziyang'aniranso bwino panopo kabwera kakhalidwe kena kake kuti ino mubwera howahowa ngati ku Queens kuti mupeza kuti mankhwala makamakawa amadziwa zija zobayira zija mwenda madzi mucha makaseta timangoaponya pena paliponse kuti munthu akoza kuwa mmene mucha ndikuzithandiza yekha kunyamula malomale athu aliponseponse kumapita nazo. Anthu akuba kwambiri osatisa chipatalawo koma anthu achongobwera kuzangoyenda kuti uzaona odwala sili kusamalaso katundu wochepa amene tili nayoyo ndifenena kuti pena pakenso Malawi timaganiza moperewera. Tiyeni tipangeni zinthu zonena kuti tikonze system yathu ya health titakhala tonse ma stakeholders kubwera pamodzi chifukwa tawa akwanena kuti osaukawa sangakwanisi asanabwere ku Queens kafukufuku anaonesa kale kuti anthu amayamba kupita kwa asing'anga kaye asanabwere kuzationa ife kwa asing'anga tusizaulere anthu amene samapita kwa asing'anga ndi anthu akumudzi amakalipira kumene kuja ndi asing'angaso amadula ndiye mbali yonena kuti tibe ndrama ndife osauka tiyeni titayikaye uko Amalawi ndi moyo wawo amaufuna kanga chepe akuzopereka zikomo Professor Tarota kuti kuzene fuyo kana FM program ya kuli njirero George Jobe umbani nkora kumbali yanu mwachidule kwambiri pa nkhani ya lero izi zolipira zipitirire kapena zite zili sustainable? Ndikuona ngati kuti anthu amene mwendo kankhula anthu sakundimva kapena sakutimva ifeyo tanena kuti ndipo ngakhale nkhani yoti dziko la Malawi luchita kanthu soluchita kanthu dziko la Malawi luchita kanthu tanena kuti pali njira zimene zikuchitika zoti zipatala zathu zizitolera ndalama anthu azilipira pamene anthu akulipira
munthu osauka adziwike ndikutetezedwa. Tapereka nkhani ya National Health Insurance imene yakupanga ndunduna za umoyo. Ndipo takhalwikapo mkamwa lone kuti tosese tikapita kuchipatala cha boma lija tizilipira tatizilipirira ngati insurance. Koma munthu amene akunenanso Profesa Taulo mweyo kuti osauka aja kwinzire khali panga ndalama amene aja tomathandizidwa asa tomapindula apindula bwanji. Apindula munjira imene yokonzedwa yonena kuti ena akulipira ena akuthandizidwa. Ndino njira imene kuchedwa ndiyofuna umudziwa msanga osaukayo. Ife ngati Malawi Health Equity Network, ife ngati Universal Health Coverage Coalition imene Malawi Health Equity Network ili member, taperekapo maganizo ndionena kuti zipatala zathu ngati zitakhala zolipira kuti zilandira ndalama tipeze anthu amene ali osauka amene wawo asamagalipire amene adwala. Ndapereka chitsanzo chonena kuti insurance imakhala yoti munthu amene anakalipira bwino alibe vuto akalipire ndalama. Njira imeneyoyo sitinganene kuti Amalawi sitikuchitapo kanthu, sitinganene kuti Amalawi sitikuganiza chifukwa timakambirana zimene ndi strategy ya health financing imene iyi ndiyoti Amalawi akhala kukonzekera anthu Amalawi amene ali ndi kuthekera azikalipira ndithu. Ndipo kutakhala kotheka Amalawiyo atumalipira ngakhale msanga pa mwezi waje munthu malipira msanga. Tapereka chitsanzo cha maliro kunokonso ku Malawi taonapo makampani ena kumapanga mabanki ena kumapanga kumanena kuti uzilipira ndalama pa mwezi. Ukazati iweyo wamwalira kapena kunthu wako wamwalira adzabwere kudzakuthandizani. Zimene zozo ndi zimene zikufunika ngakhale panga za umoyo. Nkhani ndionena kuti pa nthawi imene munthu wadwala amene akuti wakayakaya akamadzafika amuwuza kuti pali ndalama zimene wakhala kupereka kale izi kapena pali ndalama zimene anthu akhala kupereka. Nkhani yake ndiyotero titatero ndiyoti mankhwala azipezeka komanso mkatikati mwa zonsezi tionetsenso ndalama zimene zolandidwa zisakhale zikubedwa chifukwa ngati sitikaso ndondomeko yabwino ndiyoti anthu aziba. Kukwizi umene kukambidwa apa kuli gawo lolipira kukamuzu central kuli gawo lolipira nzuzu central kuli gawo lolipira zomba central komano pakhaleso njira kuti ndalama zimene zosasa mapezeka wina wanota ndingokuthandizani ndabwerani ndikamuthandiza munthu uja ndamakulandira mthumba. Nkhani imene tinganene timene yoyo. Chabwino ajobera kuthokozani fo kana fe program ile kulinji chitambo mwachidule kwambiri in a second. Izi zithe zisathe. Mungu yangu imene lolo. Mwachidule kwambiri kumalizisa Profesa Taulo aja ndayankhula. Kuchipatala akanena kuti akudula mwendo simapanga debate amangodula mwendo. Ndema debate kumalawi kunoko tizingopanga debate akuti makuti chikufunika ndi chiganizo kupanga kuti izizi zimene zili unsustainable silingapita nazo kutali. Ndimalize choncho. Athokoza nonse ife tokhala fe pa program ya lero ya kulinji mwana ndine Elvis Sowahowa. Mkazakese bobo mawa pereza kupatseni program ina ngati yomwe ti vereso program ya maulino. Amalawi kulinji no kumavenya kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mbwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodija chirugugo chuyenda panji nanga nkanizo nyatisa sikulijani kumbolo bakati kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwadzuka panji nanga atenzile iyo kukulijani Oguliji, tikudalira inu Oguliji